Imaynallan wawqiykuna panaykuna, allillanchu? Kunan p'unchawpaqqa imamantari rimaykusqaykichik? Kunan p'unchawpaqqa rimarimusunchik ashahamanta, ashahalamanta. Wakinkunaqa ninchik ashaha, wakinkunataqa ninku ashahala. Inchiymanta. Haku, aykuykusunchik. Ankay riqsichikuypiqa ña qhawaririshanchisñan urin qhichwapaq ashahalannin. Ankayqa. Ankay patapiqa willariwashanchik ankay kamachikuywan ankay urin qhichwapa ashahalanninqa paqarichirqanku, paykunaqa urqurimurqanku, hinaqa paykunapas kamachikurqanku, kamarimurqanku, kamachikuranku riki imapaqqa riki paykunaqa tukuy Perú suyunninchispiqa qhichwa qillqaqkuna, qarawi paqarichiqkuna, willakuykuna paqarichiqkuna, qillqaqkuna paykunaqa apaykachanankupaq ankay ashahalawan inchipaqqa. Ima watapiri anchaytaqan rurarqanku, urqurimurqankuri ankay kamachikuyqa, ankay watapiqa 1985 watapiqa. Anchay watapiqa ankay ankay kamachikuypiqa kamachikuywan urqurimurqanku ankay ashahalanchik. Imapaqqa riki tukuy qhichwa rimaqkuna, qhichwa qillqaqkunapas paykunaqa ankay ashahalawan paykunaqa qillqaykunankupaq, paqarichinankupaq harawaykunata, willakuykunata anchayna. Kunataqa sapanka kaq kaqman ashahalaqpaq sapanka kaqninmantaqa riki kunanqa riqsichikusqaykichik, riqsichisqaykichik wawqiykuna panaykuna. Kunataqa ankay a imamanta aypaymanta, cha imamantari chawpimanta, chaymantaqa ch'a imamanta ch'usaqmanta, cha chhalaymanta, chaymanta ha hatunmanta, i iskaymanta, ka kanchamanta, k'a k'uchumanta, kha khuchimanta, chaymantaqa la liwimanta, lla llasamanta, chaymantaqa ma muyuymanta, chaymantaqa na nanaymanta, ña ñawpaymanta, pa pallaymanta, p'a p'akiymanta, chaymantaqa pha phakamanta, chaymantataq qa qallumanta, q'illumanta kay q'a q'illumanta, chaymantataq qa qharimanta, chaymantataqri ra rantiymanta, chaymantataqri sa sasaymanta, chaymantataqri ta takiymanta, t'i t'ikraymanta, tha t'uqaymanta, chaymantataqri u uraymanta, wa wasaymanta, chaymantataqri ya yupaymanta. Ñawparimusunchik. Ankay kamachikuypiqa ankay qhichwapaq achahalannintaqa urqurirqanku. Inkiy watapi ña nirqaykichisñan riki, inkiy watapi. Ahina. Qankunapas riqsiykunaykichispaq riki, yachanaykichispaqpas riki wawqiykuna panaykuna. Ichapacha wakinkunaqa tapuykunqakupuni riki. Maypin, maypin nin nuqanchik qhichwaqa qillqananchik kimsa t'uqyakunawan, kimsa t'uqyanakuna t'uqyakunallawan. Ichapacha ankaypi, ankay kamachikuypiqa kamachikun. Anchaynan wawqiykuna panaykuna. Kunantaqa ñawparimusunchik imapaqqa inkipiqa yapamanta ichapacha astawan k'uskiykunanchispaq, t'aqwiykunanchispaq ankay ashahalanninchismanta. Inkipiqa qhawarishanchik urin qhichwapaq ashahalannin. Hayk'aqmi 28. Inkipiqa ichapacha qankunapas manan manaraq yachankichikchu. Inkipiqa ankaykunataqa kastilla simipiqa ninchik vocal. Qhichwa simipiqa nuqanchik ninchik Hanllalli, t'uqya. Hukkunaqa ninku t'uqya, hukkunatataq ninku hanllalli. Hayk'a hanllalliyuq urin qhichwanninchik? Huk, iskay, kimsa. Kimsa hanllalliyuqllam urin qhichwanninchik. Hinaqa ankaykunataqa ninchik urin qhichwapiqa imaynan sutichinchik, ñuqanchik ninchik ankayqa kunkalli. T'uqyawan hukkunaqa ninku kunkalli, hukkunatataq ninku t'uqyawan, hukkunaqa ninchik kunkalli. Ahina. Kunantataqri ñawparimusunchik. Inkaypiqa niwashanchik urin qhichwapiqa hayk'a hanllalliwan, hayk'a hanllalliwan rimakunri kimsallawan. Huk, iskay, kimsa. Ankay hanllallillawan ñuqanchik awanchik, allwinchik, paqarichinchik rimaykunata urin qhichwanninchispi. Inkina. Kunantataqri qhawarichisqaykichis wawqiy panay ankay kunkallikunaqa. Ankaykunaqa kunkalliriki. T'uqyawan wakinkunaqa ninku kunkalli. Hayk'ayuq? 25. 25. Hinaqa inkiypiqa qhawarichisqaykichik yachanaykichispaqpas riki wawqiykuna panaykuna. Ankay kunkallikunaqa apaykachanchik iskay qhichwanninchispi, chankapi hinallapas qullawpipas. Ankay kunkallikunaqa taririnchik chanka qhichwapi, chaymantapas qullaw qhichwapipas. Ahina. Ahinan wawqiy panay. Kunantataqri riqsiykusunchik ankaymanta. Ankay chunka kunkallikunaqa, ankay chunka kunkallikunaqa qullaw qhichwallapi apaykachanchik, qullaw qhichwallapi rimanchik, qullaw qhichwallapi qillqanchispas. Ankaykunaqa chankakunaqa manan riqsinkuchu, chankakunaqa manan rimankupas, manan t'uqyachinkupas. Ñuqanchiskunallan, ñuqaykunallan, ñuqaykunallan ankay kunkallikunaqa apaykachanchik. Qullaw qhichwa rimaqkunalla. Anchaynan wawqiykuna panaykuna, ankaykamallan ankay riqsichikuypiqa wawqiykuna panaykuna ñuqawan. Tupakunanchikamaña.